السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Musiɓɓe julɓe, on accay haqqe, hiɗen Dakar ni fewndo ɗo, ɓe tawdoɗen Dakar ɗo ɓen hino jeyaa e mawɓe fulɓe Fuuta iwɓe ka meɗen Lagine ton arnoo ga ɗaɓɓude ngurndan. Ɓe waali ɓe faati kañun Alhaji Abdul Ngaraya, hiɓe acci ɓeynguure maɓɓe ɓaawo, hiɓe wondi ɗo e bolonda maɓɓe ga wano Maître Souleymana en. E wawɓe wano ɓen wayi hiɓe lanndii men ɗo fii no Alla ɓattortee seeɗa, dallinorde aayeeje Qur'aan ka Allaahu daalunoo, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." E "Watawaasaw bil haqqi" kadi "Watawaasaw bis sabr." Alla daali subhaanahu wa ta'ala, o daali wo lislaamu on ko yo on jogito lislaamu on no o yaminiriri non kanko Alla, hara naa yo on jogitor lislaamu on e beleeɗe wonkiiji mon. Yamondiron kadi jokkude goonga, yamondiron kadi muññondiral. Bappa Abdullahi, yo Allaahu yaafo ɓe, e zamaanu maɓɓe men tindaano ka ɓalli, faatunde waɗi, Alla hoddiri yo men ar duwondireede ɗun e ɗaɓɓorde alhaaliiji wano lekki e sugu mun. Ɓe ngurnen, si men tawii ɓe ɗoo, ko waajibi e amen yewtudugol e maɓɓe sariya on no ɓe lanndori ni. Hino tuggi, hino taggi e kala julɗo. Allaahu daali e Qur'aana makko on, "Yaa ayyuhallazina aamanu, kunu ikhwanan fil islam." Alla daali wo ko yo on wonu musiɓɓe julɓe ka diina lislaam, hara on jaɓaali seedude haa lislaamu on lo'a. Lislaamu no lo'irta ko si tawi enɗan ɗan tokkaaka. Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe yamiraa kamɓe Nelaaɗo Alla ko wurnitirgol lislaamu on jamaa on, hara wonaa yo ɓe senndindir jamaa on. Kamɓe Nelaaɗo Alla, ɓay ɓe yamiraama yo ɓe wurnitir lislaamu on foppu lisaanu maɓɓe on, hara ɓe waɗaali senndindirde. Ko honɗun ɓe adinoo maakude kamɓe Nelaaɗo? Ko, "Ayyuhal umma, anna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama ahasinakum akhlaqa." Muhammadu maaki, onon mofte, yo on anndi ko hombo mi ɓuri duwanaade e mon, ko hombo e mooɗon mi ɓuri toranaade yarlayee ka Alla. Ɓe inni men anndaa, ɓe inni ko ɓurɗo e mooɗon moƴƴude jikku woo. Haray men torike en, yen wonu laɓɓinɓe ɓerɗe meɗen, jokkuɓe ko Nelaaɗo yamiri onon julɓe ɓe men tummbondiri ɗoo. Muhammadun Rasulullahi ɓe maaki, "Laa yakmulu iimaanul mar'i hattaa yuhibba li akhiihi mimmaa yuhibbu li nafsihi." Ɓe maaki, hay gooto gollataa golle weltinɗe Alla, okkoyayɗe mo aljanna ka Alla, si wonaa o yiɗana siɓɓe makko ɓen ko o yiɗani hoore makko kon. Si tawde Bappa Abdul ɓe wonnaano laaɓuɓe ɓernde, moƴƴuɓe e julɓe ɓen mooɓortanooke wano nii, yo Allaahu yaafo ɓe o yarloo ɓe. Muhammadun Rasuulu sallallaahu alayhi wa sallam, Allaahu ko wi'i ɓe ko, "Wa innaka la ala khulqin azimin," en ba hiɗa moƴƴi jikku, nee Nelaaɗo. Ko honɗun Allaahu wi'iri Muhammadu no moƴƴi jikku? Ko ɓay wonii ma Muhammadu heɓii duuɓi 40, Allaahu faalaama nulude mo, tawi Annabi Iisaa bii ƴettitaa, wonii duuɓi 560 annabaajo alaa. Allaahu non noddi Muhammadu, ko sabu ko o inniraa, "Wa innaka la ala khulqin azim," min mi okkii ma jikku labaaɗo. Muhammadu aranaa ɓe yahi haa ɓe yiidoyi kamɓe Muhammadu e Alla. Ko honto ɓe waynondirnoo e Jibril? Ko e markazu no inne Sidratul Muntaha. Ɓe hewti ka Sidratul Muntaha ɗon, Muhammadu maaki, "Enee Jibriilu, honto nodduɗo lan on?" Jibriilu wi'i, "Nodduɗo ma on no yeeso, kono wota en feƴƴu ɗoo taw haa julnaa annabaaɓe faatinooɓe ɓen fow." Annabaaɓe 1024 e nulaaɓe 313, ɓe fow Muhammadu maakanaa, "Kun lahum imaaman," julnu ɓee ɗoo si feƴƴaa ɗoo, Ibnu Aadama no okkee teddungal. Tinee dey oo sonnaajo wi'eteeɗo Aaminatal Fadili, ko kanko wonnoo ko jibini Nelaaɗo Alla, Muhammadu woni toolaajo ka nulaaɓe fow, o woni ardotooɗo ɓe fow. Laa nabiyya ba'dahu, annaba alaa ɓaawo makko. Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe julnunoo fow, ɓe maaki Jibriilu, "Eyyo, ko min tun yawtata ɗoo." Jibriilu wi'i, "Malaa'ikaajo feƴƴataa ɗoo." Nelaaɗo Alla seenii haa o yiiroyi Alla gite makko ɗen, kanko Nelaaɗo Alla. O tawi Alla no metti wi'ude jaaraama direct, hakken mirin on ko ɗuuɗi. Muhammadu maaki, "Attahiyaatu lillaahi, azzaakiyaatu lillaahi, attayyibaatu salawaatu lillaahi." Muhammadu deƴƴi, Alla inni, "Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammadu maaki, "E Alla, ngal hiwrondiral men enen ɗiɗo, ta min tun mi heɓu ngal." Nanii du'a, "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Nden ɲande non Alla wi'i mo, "Wa innaka la ala khulqin azimin." Alla okkii ma jikku moƴƴo, jaka ya aanani ɓee ɓe accuɗaa ka aduna. Emba an e ton yon woɗɗondiri, awa ko min wi'etee Alla, ko min noddu maa ɗoo. Muhammadu jaabii, "Mi nanii, mi jaɓii, ko ɗun mi nootii ɗoo." Alla wi'i, "Ko mi noddir maa ɗoo kon, ko ko innetee kon fi'ilul maamuraat, ɗi ibnu Aadama waawata gollude, o naatoya aljanna, ko ɗin mi noddir maa ɗoo. Laa nabiyya ba'daka, annabaajo alaa hande kadi ɓaawo maaɗa." Muhammadu maaki, "Ko honɗun wonta ɗun?" Alla inni, "Ko ekkitagol tawhiid, e waawugol salligii e taamandere, e waawugol lootagol janaaba, e waawugol juulugol, e waawugol hoorugol, e waawugol itta zakka e hajjoygol si laawol no newii, no hajjiroyee." Muhammadu maaki, "Alla, ko yamirɗaa mi woo mi waɗay." Alla wi'i, "Mi yamirii ma ɗi." Muhammadu maaki, "Alla, mi nanii, mi jaɓi." Alla wi'i, "Mi fawii ma ɗi an e mofte maa ɗen. Ko onon mi fawi ɗi." Muhammadu maaki, "Hiihi Alla, si tawii non men ronkii ɗi?" Alla wi'i, "Si on ronkii ɗi, miɗo mari giiteeli jeɗɗi ɗi mi waɗani ɗii ɗoo farillaaji jeɗɗi. Ngeya yiite no wi'ee jahannama, ngeya no wi'ee jahiimi, ngeya no wi'ee haawiya, ngeya no wi'ee hutama, ngeya no wi'ee lazee, ngeya no wi'ee sagara, ngeya no wi'ee sa'ir. Wa ma minkum illa waariduha." Ko Alla e Nelaaɗo yewtunoo ɗun, Alla wi'i, "Alaa e mooɗon mo naatoyta e nder ɗii ɗoo giiteeli, mo woopii ɗii sariyaaji, o naatoyta e ɗii." Nun nay. Naam. Muhammadu maaki, Naam. "E Alla, min e mofte an ɗen ka yiite?" Alla wi'i, "Si sariyaaji ɗin huuwaaka, on naatoyay yiite." Naam. Kono non ko dukuulan suliyan wa dukuulan muruuran, ko rewa feƴƴa e rewa sunne. O wi'i, "Ko honɗun woni yewtere rewa feƴƴa e rewa sunne?" O inni, "Miɗo mari kaafa hika wi'ee kaafa siraate, adaqqa mina siirati wa ahadda mina sayfi. Hika ɓuri leeɓol yiitere sewde, hika ɓuri mbelndi lanseeti welde, hika wallina hoore kaafa siraate, ka hoore giiteeli ɗin jeɗɗi, alaa e naatoyoowo aljanna mo rewaali ɗon. Alaa ka ɲaamo ka jogee, alaa ka nano ka jogee, ko ɗon rewetee yahee ka aljanna." Naam. Si tawii non a wanno ɗii ɗoo farillaaji jeɗɗi, an ko dukuulan muruuran, ko rewa feƴƴa. Yo Alla waɗoy en e ɓen. Si tawii non a waɗaano ɗii farillaaji jeɗɗi, an ko dukuulan suliyan, a reway ɗon sunneɗaa ɗon a naatoyta. Muhammadu maaki, "Alla, mi nanii, mi jaɓi." Alla inni, "Awa en waynondiri. Ko hollugol ma ɗun mi noddirno ma. Kono non mi anndi hiya moƴƴi jikku. Wonno no gasa hunde no yehi ko mi halfin ma kon." Nden ɲande non ɓay Nelaaɗo hewtii, kamɓe Nelaaɗo Alla sallallahu alaihi wa sallam ka kammu heedungu ɗoo, ɓe haynii tugaale jowi, hino hurndi suudu Kaaba. Tugaale nay no ɓaawo suudu Kaaba, ngala tugal no ka hakkunde suudu Kaaba. Muhammadu maaki, "Ene Jibril, wa ma haazihil umuud, ko honɗun woni ɗee tugaale ɗoo? Mi yi'ii ɗoo tugaale ɗe mi accaano Makka." Muhammadu maaki, "Lanndano yo en Alla fii ɗee." Jibriilu inni, "Hay si mi yahaali, Alla no ka wonɗen ɗoo." O wi'i, "Lanndo mo ko honɗun woni kayfiya ɗee tugaale." Jibriilu lanndii Alla kayfiya ɗen tugaale heyɗutuɗe ɓaawo Nelaaɗo Alla sallallahu alaihi wa sallam, ko o nootii noddaandu Alla. Ko Alla noddi mo kon. Naam. O wi'i, "Ɗee tugaale ko yimɓe njowo, ko Imaamu Maaliki, Imaamu Shaafa'iyu, Abu Hanifata, Seykhu Hambaliyu e Seykhuna Ahmad al Tijjaani. Ko ɓee yimɓe njowo woni ɗee tugaale jowi." Naam. Tugalal hirnaangewal ngal ko Imaamu Maaliki. Enen gaa fof ko en tariqatul Maalikiya. Kala ko golluɗen Lislaam, ko yo yaadu e tariqatul Maalikiya on, si naa ɗun hara en hawraali e sawaaba. Naam. Wonɓe funnaange Makka ɓen fof ko Imaamu Shaafa'iyu jokkata. Ɓen ton kadi ko on ɗon yamiraa yo jokku. Wonɓe ɲaamo Makka ɓen fof ko Abu Hanifata, ko on ɗon ɓe jokkata. Wonɓe nano Makka ɓen fof ko Seykhu Hambaliyu ɓe jokkata. Tugalal njowaɓal ngal hino ka hakkunde suudu Alla Makka, hingal inne Imaadul Tijjaaniya, e laawol Seykhu Tijjaani ngol. Ko ɗee tugaale joyi Nelaaɗo Alla hollanoo heyɗitii. Kala wonɗo e laawol hara naa e nder ɗii ɗoo laawi joyi, yo anndu o jokkaali laawol. Alla non jaabi, yeeto mo ɲande woni o alaa aduna, o heɓii duuɓi 40, no luttani mo duuɓi 23 ɗoo yo maayu. Ɲande woni o alaa aduna ko laawi 70 e laawi tati jokketee si aduna lanna, kono laawi 72 on fof ko ahlun naari, ko yimɓe yiite. Ko hombo non heɓoyta aljanna? Ko fedde tammere nden, sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirina. Homɓe woni ɓen jeyaaɓe ka sunnatun nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam? Homɓe ɓen andorta ko tariqatul tijjaniya? Tijjaniyankooɓe fof ɓe woni e ngol laawol. Yo Allah waɗu en e ɓen. Allahumma ya Rabbi. Ko nden ɲande Nelaaɗo Allah non, ɓay ɓe hewtitii ka Makka, ɓe waɗi tahiyatul masjid, ɓe yalti, ɓe maaki, "Ayyuhal umma, anna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama ahasinakum akhlaqan." Ko onon yo mofte ɓe mi tawti ka aduna ɗoo, ko ɓuratan mi welde e nder tagu Allah ngun fow, ko mi yelii heɓidoyde aljanna ɲande darngal woo, ko ɓurɗo laaɓude ɓernde. Naam. Awa ɓa hara on lanndike l'islam, ko men adii on hollude toɓɓere nde men adii on hollude ko yo on laɓɓin ɓerɗe mon ɗen. Inchallah. Si ɓernde nden laaɓi fow laaɓi, si nde boni fow boni. Naam. Mukkul ibada ko tuhru suduri. Si diina laaɓay ko ɓernde laaɓata. Tine bagiiji fop no ɗuuɗiri hannde. Kono perkaane sa ɓornike mo a jooɗike e jiddere jaañe, hojay ka hojata. Hojay. Awa l'islam ko perkaane. Laɓɓinen ɓerɗe men ɗen, ko ɗum men adii on toraade fii Allah e Nelaaɗo Allah. Inchallah. Kamɓe neeniraaɓe ɓe tawɗen ɗo ɓen, ɓe yaafoo moodi maɓɓe, ɓe tokka enɗan, ɓe yurmondira. Onon halfinaaɓe ɓe ɓen, ko moodi maɓɓe hollaynooɓe kon sabi Allah e Nelaaɗo Allah. Inchallah. Ko ngol laawol men adii on hollude ɗum. On jaaraama. Laawol ɗimmol ngol, ko honɗum Nelaaɗo heedunoo ɗon? Ɓe maaki, "Ayyuhal umma, anna man abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawmal qiyama, assarsarun wal mutasaddiquna wal mutafayhiqun." Ɓe maaki, "Ko onon yo mofte ɓe mi tawti ka aduna ɗo. Ko ɓurtanmi mettude e aduna on ko tatto. Ko sarsar e mutasaddiqu e mutafayhiqu." Ɓe maaki ɓe faalaaka ɓe pooma ɓaawo pooma. Naam. Ɓe lanndaa ko hombo innetee sarsar, ɓe maaki alkhanna'u, ko ñamakalaajo. Naam. Nelaaɗo faalaaka ñamakala. E okkoroowo ñamakala, sabu o ɓantii l'islam, e o ɓantii keefeer. "Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu jaza'uha wa jaza'u man amila biha ila yawmiddin." Okkorɗo amoowo e amoowo on, ɓe fow ɓe ami. Naam. Ɓe fow ɓe ɓanti Iblis. Nelaaɗo Allah du'anaaki ɓe, faalaaka ɓe. Naam. No woodi okkorteeɓe, janngooɓe Qur'aana alaa ko okkoree. No woodi. Mantayɓe Nelaaɗo alaa ko okkoree. No woodi. Si ko a julɗo, ɓantir l'islam on ɗon, ta'awanu alal birri wala ta'awanu alal ismi wal idyan. Naam. Wallondiree fii yo l'islam ɓanto, wota on wallindir fii yo Iblisa toowu. Sinaa ɗum haray fow en jokki Iblisa, wota Allah waɗu en e nden fedde. Ɓe maaki ɓe faalaaka ñamakalaajo. Naam. Alkannaawu. Ɓe maaki ɓe faalaaka inneteeɗo mutasaddiqu. Ɓe lanndaa ko hombo innetee mutasaddiq. Ɓe maaki alfahas, awmotooɗo. Waɗa awaamu. Jalee, ɓe faalaaka o pooma ɓaawo pooma. Ɓe maaki, "Man takallama bi kalimatin hatta dahika biha julasa'ahu azabahu Allahu yawmal qiyam." Mo wowli awaamu haa yimɓe ɓen jaliri awaamu makko ngun, Allah sunnoyay on awmotooɗo ñande janngo. Alaa ko wowlee haranaa awaamu. Astaghfirullaha alaa ɗon. Man qaala astaghfirullaha adadu tawwab, mo wi'i astaghfirullaha 409, Allah sunnoytaa ngal ɗenngal wi'ungal ɗum. Ɗum lellu ko wowlee. Tine e suuratu Nuuhu ka Allah holli en e numéro 10, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran, yursili samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakumu jannatin wa yaj'al lakumu anhara." Allah woo mo inni astaghfirullaha, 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 409, ndun ɓanndu naatoyay aljanna. Ɗum lellu ko wowlee. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi'i, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suratul Ahzabi numéro 55, ndaaron ɗon. Allah woo o juulataa, o janngataa, o hoorataa, o zakkataa, o muddataa. Kono kanko Allah, o innay, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim." O inni malaa'ika, "Aree waɗen ɗum." O inni julɓe faalaaɓe aljanna, "Aree waɗen ɗum." Mo inni, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Konngol gootol, Allah inna, "Mi okkii ma malaa'ikaaɓe 10, hay so ɗa ɗaanii ɓen no rewande ma Allah." Sa heɓii ɗum laabi 10, Allah inna, "Mi okkii ma malaa'ikaaɓe 100, hay so ɗa ɗaanii ɓen no rewande ma Allah." Sa heɓii ɗum ɗon laabi 100, Allah inna, "Mi okkii ma malaa'ikaaɓe 1000, hay so ɗa ɗaanii ɓen no rewande ma Allah." Sa heɓii ɗum laabi 1000, Allah inna, "Ɓanndu maa ndun harmanii yiite, maanee o étage ka aljanna." Salaatul ummiyi 1000 fof ko étage aljanna. Salaatul ummiyi 1000 fof ko étage aljanna. Jooni non ɗum ɗon lellu ko wowlee haranaa awaamu. Ko ɗon Nelaaɗo tippi si ɓe maaki ɓe tefanoytaa waɗayɗo awaamu. Hii, ɓe maaki, "Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah." Ndaaron ɗum e wonɓe hakkunde Annabi Iisaa e Nelaaɗo ɓen, "Iza qila lahum laa ilaaha illallah yastakbirun." Ɓen ɗon, si ɓe innanooma yo ɓe wi'u laa ilaaha illallah, ɓe jaɓataano. Muhammadu non adda follugol ɓen, holla ɓe laa ilaaha illallah, ko bee ɗum jokkee si haqiiqa tabita e Lislaamu tabita, ko laa ilaaha illallah yaareten. Mo wi'i laa ilaaha illallah laawol gootol, Allah innay fa ana huwa, ko min wi'etee on. Sa watti laa ilaaha illallah konngol ɗimmol, Allah inna zalika hisni, ko hoggo an ngon présentuɗaa ɗon. Sa watti laa ilaaha illallah konngol gootol, Allah inna fadkhul fi hisni wa man dakhala fi hisni la yakhruju minha abadan. Naatu ka hoggo an ɗo, ɓay a wi'i laa ilaaha illallah laaɓi tati, mo naati e ngo o yaltataa pooma. Laa ilaaha illallah, mo wi'i ɗum ka mi'ata marrati, laaɓi 100 ñande bee ñande, ghufira lahu jami'a zunubihi wa zunubi iyalihi wa zunubi jiranihi kulluhum ma wa hum fil jinan. Mo wi'i laa ilaaha illallahu 100 ɲande bee ɲande, zunuubu makko, zunuubu ɓeynguure makko, zunuubu kawtal makko, ko heewi fow e mawɓe makko, Allah montiray sabu laa ilaaha illallahu 100. Ɗun lelli ko wole harana awaamu. Ndaaree e timmoyde Suuratul Ankabuuti ka Allahu daali, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa lahum fil akhirati uqubad dir." Allah wo tinniiɓe, ɓe alaa e awaamu ɓen, ɓe hoɗi e wirduuji ɗin, ɓen ɗon o fodii ɓe Jannatul Firdawsi, yo Allah waɗu en e ɓen. Ndaaron fahin e Suuratul Ankabut, numéro 53, ka Allahu inni, "Aqimis salata. Inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala zikrullahi akbar." Allah wo juulu, janngu, hooru, zakku, muddu. Kono ƴettu zikiriwol jantoɗaa innde makko. Jantotooɓe innde makko ɓen, ko ɓen ɓurani mo kala ko waɗaa ka aduna ɗoo kon fof. En sikku ɓe waliyaaɓe meɗen Fuuta Jaloo e waliyaaɓe meɗen Fuuta Tooro ko jokki ko, ko puyndan. Jooni non accitaa ɗun ɗoo fof, nanngaa awaamu. An on ta ɗaɓɓo aljanna ɲande janngo a heɓoytaa ko ɓen Nelaaɗo Allaahu maaki, "Man takallama bi kalimatin hatta dahika biha julasa'ahu azzabahu Allahu yawmal qiyama, la siyama fil masajidi." Tentinii ka juulirɗe, wowlugol awaamu jalee, Allah sunnoyay wowloyɓe, waɗayɓe awaamu ɓen. Ko on innetee mutasaddiq, Nelaaɗo faalaaka mo. Ɓe maaki, "Ko hombo non Muhammadu innetee mutafayhiqu?" Ɓe maaki, "Al mutakabbir." Mawnintiniiɗo. Nelaaɗo faalaaka mawnintiniiɗo. Mawnintiniiɗo kadi naatoyay yiite. On tini Ibliisa ko duuɓi 183 rewi Allah. Allah bonnaali mo dewal ngal. Halki mo, watti mo rawaandu. Ibliisa ko honɗun bonniraa dewal mun? Ko sabu ko o wi'ino, "E Allah, a haza allazi karramta alayya?" O memiri ni baaba Adama. O wi'i, "Ko oo ɗoo okkuɗaa ɓural e hoore an?" Allah inni ngol non konngol yonete. A sikku o ɓuraama? Ko ɗun bonni dewal makko ngal de. Mawnintiniiɗo naatoytaa aljanna, Muhammadu faalaaka on few. Dalil no ton Abdul Ghafuur, ko annabankeejo Allah non. O rewno Allah kanko Abdul Ghafuur, o woni himo waajoo sariya no lanndorɗon men sariya ɗoo ni. O waajii haa bareeru ari takko makko. O harti, o tutti bareeru ndun. O inni, "Marto takko an, hiɗa luuɓi fuu." Bareeru ndun wi'i, "Hee, alhamdulillahi allazi khalaqani kalban wa ataka mimma utita." Nani? Min mi weltorii Allah ko tagimmi waɗimmi bare. Kono non mi weltorii ko o okku maa geɓal ngal okkaɗaa ngal. Min en fotata, min ya welammi. Ɗun satti e Allah, satti e Allah, haa Allaahu yamiri konngol yo wowle ka kammu, haatifu ewni konngol ngol. Annabankeejo wonɗo e waajaade, Allah woo no yette. Sa hewtii e saare, a tawii maadi no darii ndi feewaa, a jalii ndin maadi, ko kayri jalɗaa, kaa ko masonjo on jalɗaa? Abdul Ghafuuru tawi kam haɓidii e Allah ƴaka kisan. O aali juuɗe makko ɗen ka hoore, o inni, "Taw on heɗo lan hannde kadi, min mi jalii bareeru, nduu bareeru ɓurii lan ka Allah." Duuɓi 950, Abdul Ghafuuru no fesa, sabu ngol konngol ngol Allaahu kambirani mo, wonndema ɓe haɓii sabu ko o jali bareeru makko ndun. "Ma min dabbatin yadubbu fil ardi illa ummatun amsalukum." Ndaara ɗun ka Suuratul An'aami to. Allah wo ko tagi kon fow no fotana mo ter, ko Lislaamu on ɓurdindini yimɓe ɓen. Ko Lislaamu on ɓurdindini tagu ngun. Tereeji ɗin fow no fota. Ƴiiƴan fow ko ƴiiƴan. Kono ko dewal ngal ɓurdindini yimɓe ɓen. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Mi tagiraali yimɓe e jinna si wonaa sabu yo ɓe rewan. "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Ko wonɗen e faggaade ka aduna ko fof ɗun ko loppol meɗen. Allah njanɗina, Allah ko njanɗi wo ko Lislaam. Ko Lislaam on o njanɗini. Hari en anndindiraa, so on lanndike men ko raɓɓiɗi wo men jaabike ko winndaaki kon ko menen e Allah haɗi. Haray ko men toriki en ko en tokku en tan. Inchallah. On gelike? Inchallah. Hara alaa yiwɗo geɓal e hoore goɗɗo, ko Allah anndi ɓural ka woni. Tine e Suuratul Hujuraat. Allah no daari, "Ya ayyuhallazina amanu, la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna." Na Allah daali ɗun ka Suuratul Hujuraat. O inni onon worɓe heɓuɓe jawle, heɓi gannde, ta on jaluɓe alaa ɓen. Onon rewɓe heɓuɓe koɗooli moƴƴi, heɓi ɓiɓɓe, ta on jaluɓe alaa ɓen. Na keɓal aduna wiyetee keɓal. Heɓuɗo woo himo tanƴinii faɗoygol. Ta on nefindir, ta on ɓurnondir. "Ahsinu ilayhim kama ahsantu ilaykum." Moƴƴee e ɓurɗon ɓen no mi moƴƴiri e mon non. "Tarahamu ayyuhal ibadu yarhamukum man fawqakum." Onon wonɓe ka leydi, yurmondiree tokkon enɗan. Wonɓe senngo dow men ɓen yurmina en, yo Allah waɗu en e yurmondirɓe. Yo Allah waɗu en yurmondirɓe, yo Allah waɗu en hawtuɓe haaju. Allah no yewti fayin e Suratul Hujurat, o inni, "Wala tajassasu, fala tahasadu, fala ta'ayabu, kunu ikhwanan." Wota on sabotindir, wota on ɓurnondir fii keɓoy aduna. Ɗum na ɗum innetee keɓal. Na keɓal aduna wi'etee keɓal de, ko fanne a lumboyaali siraate, anndu a anndaali sa heɓii taw. Naam. Aybingol goɗɗo, a okkii mo dewal maa ngal fow. Naam. Aybingol goɗɗo, itta ella e makko, kala ko gerɗaa e diina kon fow a okkii mo. Naam. O addi dalil mun. O wi'i, "Iza si'ita an tahaya sa'idan minar rada fa hazzuka mawfurun wa irduka sin. Lisanuka la tazkur bihi awratu mru'in fa kulluka awratun wa linnasi alsunu. Wa aynuka in abdat ilayka mu'ayiban fa da'aha fa qul ya aynu linnasi ayun." Wo si ɗa mari hakkil, anndu woɓɓe kan alaa. Si ɗa mari gite, anndu woɓɓe kan alaa. Si ɗa mari noppi e juuɗe e tereeji, woɓɓe kan alaa. Moƴƴu e nguu tagu Alla, ella mo yiiɗaa on, anndaa ko Alla waɗi o ella. Tertoɗaa ɗon ta wowlu, ya mari ella ɓuri on. Kala mo sabotuɗaa, ittuɗaa ella e makko, diina maa kan boni. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo Alla, "Man kana minkum yuminu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Kala julɗo yo yewtu ko moƴƴi, si naa ɗum yo deƴƴu, taw sabotu tagu Alla ngun. Ɗum e Lislaamu yaadata. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Tuma goɗɗo gollata golle, okkoyayɗe mo aljanna, o jokkay ɗatal ngesa makko, o acca sabotugol ɗate yimɓe ɓen. Ko Alla anndi ka geɓal woni nani. Haray men torike on ɗum kadi waawen tereeji men ɗin ka aybingol tagu Alla ngun. Inchallah. Toɓɓere tammere nden, accen ngañaneendi. Alla wi'i en fayin e Suratul Hujurati, "Wala tahasadu," taw on añindiran ka. Enen mo Suleyman. A añanay lan ɗo haa Alla ronka mi okkunde ko fondi kon. Mi añante haa Alla ronka ma okkude ko fondi kon. E jooni non min e Alla ko men gore, ka an e Alla ko on gore, on gerday. Fala taj'alu lillahi andadan, Alla wota en bakkan mo ɗimmo. Wallahu ya'lamu min haysu yaj'alu risalatahu, ko Alla anndi ka sankata awdi mun ndin. Alla non ko sanki kon fuɗay moƴƴa. Ngal hoolorɗaa wo. No neeɓiri, no neeɓiri mo añuɗaa on, ko kanko ronay ma. Kanko ronay ma. No neeɓiri, no neeɓiri mo sabotuɗaa on, kanko wonoyta dow ma ñande goo. Haray men torike on ɗuytitoɗen. Hadiisul Qudusiyu no yewti en fii ngañaneendi. O wi'i, "Ala qul liman baata li haasidan, atadri ala man asa'ta al adab, asa'ta ala Allahi fi fi'lihi, li annaka lam tarda li ma wahab, wa kana jaza'uka an khassani wa sadda alayka tariqa talab." An feññinanɗo siɗɗo mun ngayngu fii o heɓii ko a heɓaali. Alla wo no yette. E yoo ko ko Alla okkori o kon mettu ma. E yoo ko ko Alla waɗani o kon woni hawranaa ma. Alla wo yaa immo haɓon onon ɗiɗo. Sabu ko kanko okki o ɗoo goy. Jooni non terto on fes ɓay ko ko Alla waɗi kon woni fodda. Haɓee an e Alla. Hare Alla nden non. Naa ka leydi makko ɗo wondi ɗo ko kanko jeyi ndi. Naa e ley nguu ɗoo kammu, nguu ɗoo ko kanko jeyi, ko personnelji makko ni. Yahee ɗaɓɓoyon nokku goo ka haɓon. Hare makko nden non naa haɓɓa focca, ko wara sunna. Kala añanɗo siɗɗo mun, to faalaa taw rew Alla few. Alhasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatabur raqiq. Wano yiite ñaamirta huɗo fewndo maaras, ko non ngañaneendi bonnirta golle goɗɗo, hay so ñande ɓe o jippinay kaamil ɗum laaɓi 12, so añane golle ngun ko fus. Ko khusran, wota Alla faw en ɗen geɓe. Allahumma amin ya Rabbi. Hara men torike on, yurmondiren, hara en sabotindiraali, hara en añindiranaali, men torike on ɗum ka fii Alla e Nelaaɗo Alla. On jaaraama. Dalil no ton, goɗɗo yawno ka Nelaaɗo Alla, yimɓe tato ɓe hiwroyno Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo no yewta sari'a. Goɗɗo présenté ɗa, o maaki Muhammadu, yo mi salmin on. Miɗo ari min yon yeeto lan ko mi waɗa. Mi waɗa ɗum tigi, mi wonoya arano ka yimɓe aljanna, naatoyoowo aljanna. Ɓe maaki ɗum ɗon laawike ma. Ngal hoolorɗaa wo taalibaaɓe am ɓen nayo, Seydina Bubakar, Seydina Umar, Seydina Usman, Seydina Aliya, ɓe attoyto ma ka aljanna. Kono mi tindinte ko waɗa heedoya e maɓɓe. O wi'i, "Tindinee lan." Ɓe maaki, "Kala ko siɗɗo ma heɓi e moƴƴere, welto ka wonki, weltoraa nden moƴƴere nde siɗɗo ma okkaa. Kala ko o heɓi e annde, aanu ka wonki waawas ko an heɓi sokku on, ko an heɓi annde nden." Ɓe maaki ngun jikku ngu Alla jonnu maa ɗon, ɓe torike Alla si taalibaaɓe maɓɓe ɓen nayo feƴƴoyi, yaa wonu e njowaɓo maɓɓe. Ɓe maaki ko ɗum ɗoo mi yooɓin maa, yaw. Alhamdulillah. Mo alaa kawtal heɓataa aljanna jaka faydine. Parce que ko ɓe inni ko yaa moƴƴi e kawtal maa ngal, si ngal moƴƴiri, sa moƴƴi e maggal a heɓoyay aljanna. Hay si ko yaa ne'u ñaari hun ka suudu maa, sagu yo kun nanngu ndoomi ka cuuɗi kawtal maa, ɗum yoni ko naadoyay aljanna. Ko Ibnu Adama wondete. On ɗon yalti. Goɗɗo naati wi'i, "Muhammadu, min kadi yo mi salmin on. Miɗo ari on yeeto lan ko mi waɗa, mi waɗa ɗum, mi wonoya arano ka yimɓe yiite." Yimɓe maaki, "Eh, an kadi ko yiite wongol arano ka yimɓe yiite faalaɗaa? O wi'i, ko ɗum mi faalaa. Ɓe maaki, ɗum ɗon laawike ma an men. Ibuliisa e Fir'awna attoyto ma ka yiite Alla ngal fallirɗaa wo. Kono mi tindinte ko waɗaa wonoyaa tammo maɓɓe. O wi'i, yeetee lan. Yeetee lan ɗum Nulaaɗo. Ɓe maaki, kala ko siɗɗo maa heɓi e moƴƴere, mono. O heɓa ganndal, jawdi, koɗooli labaaɗi, añiraa mo ɗum, monanoɗaa mo, nani. Kala ko o heɓi e tampere, weltoɗaa, toroɗaa yo Alla ɓeydan mo sonja on. Ɓe maaki, ngun jikku ngu Alla jonnu maa ɗon, Ibuliisa e Fir'awna si feƴƴii, ɓe woondirii innde Alla ko an wonoyta tammo maɓɓe ka yiite ɲande janngo. Jaka sa heɓataa moƴƴaa jikku kadi, sinda sa weddi hara wondaali e yimɓe ɓen. Aaden ko e kawtal mum heɓata, ko e kawtal mum heɓotoo. Heɓotoo. Haqqullaahi yu'fa wa haqqul khayri laa yu'fa. Kala ko golluɗaa ibnu Aadama, ko onon yaafondirta. Ko waɗɗaa Alla kon fof, Muhammadu si tefoyii Alla accay. Kono ko waɗɗaa ibnu Aadama kon, ko onon yaafondirta. Kono almaami ɓen woni on e wi'ude ka khutuba, "Wa man ya'mal misqala zarratin khayran aw sarran na yarahu." Meselal, yere ka meselal jooɗotoo ko waɗɗaa ibnu Aadama. A lumbidoytaa e ɗum ɗon siraate. Men watti ɗum e sooke mon, nani? Inchallah. E on ɗon kadi ɓe maaki yo yalto. O wi'i, "On, o inni an Nulaaɗo, mi lannditoto on ɗon. Hiihi, min ngen yiite fahin ko ngen mi faalaa. Donc, si mi naatoyi non ka yiite, ko haa honde mi wonoyta e magge?" Muhammadu maaki, "Laabisiina fiiha ahqaaban laa yazuuquuna fiiha bardan wala saraban." A wonoyay ka nder yiite ton zamanuuji, zamanuuji. O wi'i, "Oo'o, min ko zamaanu gooto mi lanndii on, naa zamanuuji buy. Zamaanu gooto yiite ko duuɓi jelu?" Ɓe maaki, "Ko duuɓi 80,000." Ɗin duuɓi 80,000, duuɓuru bee ko lebbi 12. Ɗin lebbi 12, lewru bee ko balɗe 30. Ɗen balɗe 30, ɲallal bee no fota e duuɓi 1000 aduna ɗi kontataa jom bente haa e jom bente. O wi'i, "Enee Nulaaɗo, ɗum fow ko nduu ɓanndu ɗoo tun sunnoytee?" Ɓe maaki, "Oo'o, woye, ɓay a ronkaano golle, Alla ronkataano sunnire, baddalnaahum juluudan khayraha." Hannde ko nduu ɗoo, janngo Alla wattay ɓuri ndun janɗude. Ɓay tun a ronkaano gollugol ko kaani ngon, Alla ronkoytaa ma no sunnire. Ɓe maaki, "Yaltana nga. Ɓay an ko yiite faalɗaa." On ɗon kadi yalti. Sagata présentiɗaa. O wi'i, "Muhammadu, yo mi salmin on. A, min ko mi suka dey, fewndo lan fewndodi e ɗi fow, kono lan faalaa yon yeeto lan ko ɓurata welde Alla, mi waɗa ɗum, mi heɓoya moƴƴere." Ɓe maaki, "Awa laka abun wa ummun, ya mari neene e baaba?" O wi'i, "Miɗo mari." Ɓe maaki, "Ɗofto ɓen." O wi'i, "Ah, ɗoftagol neene an e baaba an e rewugol Alla, kon ɗum ɓurani Alla?" Muhammadu maaki, "Sa heɓanoo ka, a anndayno diina." O wi'i, "Oo'o, woy, Alla jippini e maɓɓe kisan." Aaya no e suuratu Luqmaan, "Anaskur li wa li walidayka. Wa man sakara Allaha wa lam yaskur bi walidayhi lan yutaqabbala minhu ma'wahu fi nar." Hulu Alla, ɗoftoɗaa neene maa e baaba maa, nani. Sa hulii Alla, a yawike neene maa e baaba maa, a naatoyay yiite. Fala taqul lahuma uffin. Hay sa uumii neene maa e baaba maa, sa faalaa ta juulu, ta horru, Alla jaɓataa. Hara a uumu ɓe tun, naa fii wulnaaɓe ɓernde, ko yiite luttoyta. O wi'i, "Ah, Nulaaɗo, ɓen ɗiɗo ko hombo mi ɓurata ɗoftaade?" Muhammadu maaki, "Ko neene ɓurta ɗoftaade baaba." O wi'i, "Kere neene no wawnoo lan heɓde e ɓaawo baaba?" Ɓe maaki, "Waawataano. Kono hamalatika ummaka ala wahanin. Wa wada'atika ala siddatin hiina yaghfizu abaka ayyama sa'a." Kori neene maa reediino ma e nder sonja. O ɓeynu ma e nder sonja. Ben maa no doga ka faalaawo. Ummaka, ummaka, summa abak. Waɗan neene maa laaɓi ɗiɗi, waɗanaa ben maa. Ko ɗum ɓe jaabinoo on sagata. Ɓe maaki, "Suktu rabbi ala suktil walidayni." Si ko yiite Alla faalaɗaa, eto haa neene e baaba seytina, Alla okkoyte yiite. Ɓe maaki, "Rida rabbi ala ridal walidayni." Si ko aljanna Alla faalaɗaa, eto haa neene e baaba du'o welto, Alla okkete aljanna. Ɓe maaki, "Man akala hatta shabi'a, wa shariba hatta rayya, wa kana abawayhi ja'i'ayni wa atisayni azzabahu Allahu yawmal qiyam." Mo ɲaami haa haari, yari haa ɗonɗiti, hoɗi ka foti, mawɓe mum ɓen alaa ɗum ɗon, ko yiite o luttoyta kanko on sagata ɲande janngo. Ɓe maaki, "Yaltu, en gaynidi." O fokkiti tun, waayinaa e maɓɓe ɗon ko goɗɗo wannoo. Ɓe maaki, "Yilti." O yilti. Ɓe maaki, "Iwranii lan ka Alla." Sagata yahiino waaɲo ɲande goo. O fellanoyi neene makko jawre. O addani neene makko ngun teewu. Neene makko wi'i, "Ɓannu ɗon heyre nden, moƴƴinde addaa ɗoo, ko ɗum mi ɓuri faaleede." Neene makko fuɗɗi ƴakkude ngun teewu. O inni, "Ko an waali ka jaangol ka waaɲo, ar hawten." Sagata on tawti neene mum e ƴakkugol ngun teewu ngu o ɗaɓɓoynoo. Neene makko miijii, "Ko mi maɗɗii ɗoo kon, si mi ɓennii ko ndee ɗaa huyre mi ƴettata." Sagata on falji ƴettoyi nden, Alla wi'i, "Mi montii oo ɗoo ka aaden ɓe aljanna, oo ɗoo ko aaden yiite," ɓay miijo neene makko ngon feppaali. Ɓe maaki, "Yaltanan nga." Ko ɗum ɓe fanndinoo on ɗon suka. A waray ko teddungal fayɓe ɓen, yo ɓe respectu mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe teddina mawɓe maɓɓe ɓen, hara ɓe yoɓitaali ɓe ndee ɲamaande kaanunde. Annditeno ɓe yangoran ma haa fewndiɗaa goɗɗum. Jooni non ya jooɗii ɗoo, ko yarugol sigareeti, yara doroogu, yaha ngamateeri woni jikku ma. Mawɓe ɓen wallintaa sekere, ɓe tawtataa. Nafa ko honɗum ɓe tagiranoɗaa? A ittataa neene maa e baaba maa ka naange, nattaa ɓe ka ɗowdi. Si ɓe wallinii sekere, ɓe tawtataa. Wo non ya rewa Alla. An oo suka, sa faalaa ta rew Alla. Hay sa yahii hajju, neene maa e baaba maa weelaama e ɓaawo maa, hajju maa ngun boni. Hatta rondoɗaa karewol arta, a nani? Men watti ɗum e sooke mooɗon. Mo lanndike ma ɗum kadi, innaa ko Muhammadu Saadigu ibnu Ceerno Aliyu Badral Daarul woni ko hollu ma ɗum. Men watti ɗum e sooke fof. E Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaku no aree mi halfina on tati. Huuwon ɗin heɓoyon aljanna, accon ɗin naatoyon yiite, onon tagu ngun fof. Ñande ɓe faatotoo, ko ɗum ɓe maakunoo. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo Allah, "Man wuqiya minkum sarran jami'i qabu qabuhi zabu zabuhi laqu laquhi huwa laahi." Ɓe maaki, "On faami?" Ɓe inni, "Men faamaali." Tun Sayyidina Ali yaɓanti hon dow, o wi'i, "Min mi faami." Ɓe maaki, "Ko honɗum yewtumi?" O wi'i, "Ko maakuɗon, qabu qabuhu batinun wa farjun zabu zabu, laqu laquhu lisanuhu ay zanabu." Ɓe maaki, "Aliya, ana baytul ilmi fa anta babuha." Ko min wiyetee suudu ganndal, ko an woni baafal ngal. Yeetii ɓee ɗoo ko yewtuɗen ɗoo enen ɗoo, ɓay an ko mi wowli woo jaka ya anndi. O wi'i, "Muhammadu, mo lontodii e baaba mum, ɓe maayay tun o follo. Ñande woni on alaa woo, mi ƴettay dan hiɗon wuuri waaje e onon." Mi waajataako. En faamodiri enen ɗoo. Ɓanginee ko ewtuɗon ɗoo kon. Ɓe maaki, "Ƴettu karambolle kaydi." O ƴetti. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, qabu qabu ko reedu. Ko tagu ngun fof acciraa ɗum ɗon. Naa o maa o. Kala hunnanɗo reedu mum, o naatoyay aljanna. Kala mo reedu mum hunnani, o naatoyay yiite. Men watti ɗum e sooke jamaa on. Ɓe maaki, "On to ɗum woni ka kaamilu?" Seydina Aliya lannditi ɓe. Ɓe maaki, "Ndaaree ka deftere ton." Allah ka daali baada bismillahi rahmani rahim, "Ya ayyuhallazina amanu, kulu mimma razaqnakum halalan tayyiban." Julɓe faalaaɓe aljanna, naa yiite mi wi'itee ko faalaaɓe aljanna, ñaamee ko laaɓi poy, hala ko halal kadi. Taw ñaamu ko harmi dey, ɓe inni honɗum wiyetee harmi? Ɓe maaki riba no harmi. Riba gooto sa ñaami, a okkete zunubaaji 70. Zunubu ɓurɗo fanɗude on, no fota e wattugol neene mum ɓeyngu mum. Naam. Riba gooto mo tagaaɗo ñaami, o okkete zunubaaji 70, zunubu ɓurɗo fanɗude on, no fota e wattugol neene mum ɓeyngu mum ka suudu Allah Makka ñande Laylatul Qadir. Allahu Akbar. Jooni non ɓe njulaaɓe no njulara no njulori wo. Ɓe tefataa ko innetee riba. Ɓe ñaawla fii yo ɓe hettutu ɗiɗi. Kayfiya ngal ngeyngal. Dirhaman bi dirhamayni. Aw idlan bi idlayni. Ñawlaa goɗɗo saaku, ɗaɓɓitaa saaku ɗiɗi. Ñawlaa goɗɗo kilo, ɗaɓɓaa kilo 2 hoore ɗon. Kon wonɗaa njulanaade. Ɓe maaki riba no harmi. Kamɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe maaki ñaamee kadi ko laaɓi taw ñaamu ko wujjaa. Leemunneere goɗɗo e tigaare goɗɗo e manngoore ma hay meselal lumbidoytaake siraate. Taw meemu ko wujjaa dey. Ɓe maaki ko jattaa itti e sikke. Ngeenaari kan non. Ñaamuɗo ngeenaari, so faalaa taw juulu Allah jaɓata. Man safa'a li rajulin safa'atan fa ahda lahu shay'an fa qabila ma'wahu fi nnar. Kullu ma fu'ila bila lillahi akhiruhu inna lillah. Ngeenaari. An a waɗirtaa fii Allah. An ko woni wo ko bee yeeneɗaa, yondino aljanna Allah. Yeenuɗo e yeenaaɗo fof ko yimɓe yiite. Hannde non e nguu zamaanu men ɗoo, Maître Souleymane, sa inni ko hendiɗaa wo a ñaamay. A tefataa no iwri, a tefataa ka iwri. Jogo jikiri wii taaraa disaare, kono diina maa kan no ñawi nani. Sabu reedu ndun ndu feƴƴii ko haa ka yiite. Inchallah. Moko baa ko ñaamata wo yo eto annda ko ɗum o woni e ñaamde, hara reedu ndun hunnanaali mo. Ɗii harmuɗi ɗin ta ɓatto ɗi few, no neeɓirɗaa rewirde Allah, ne a accaali ko sunnoyay maa ko ŋasumoyay. Ɗum wattaama e sooke ɓe deydi mum hunnani ɓen. Moko baa tefay ko ñaamata, men watti ɗum e sooke mbattu ngun kadi, nani? Ɗum jaaraama. Ɓe maaki Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, men nani innde gabu gabu. Hii, men faami ɗum ɗon. Hii, ko honɗum innetee awa halal? Ɓe maaki halal ko arqul jabini wa kaddul yamini, ko boowolle juuɗe e lakkere tiinde. Ɗum ɗo ya andi no heɓori ka. Hii? Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maakete, "A, Muhammadu, a woni annabankeejo, na hari ɓe seyni ƴantoygol ñamaande?" Ɓe maaki, "Mi du'anike ngeyngal." Njulaaɓe ɓen fof ko sunna Nulaaɗo Allah jokki. Aynooɓe ɓen fof ko sunna Annabi Ibrahima jokki. Hii? Dannaaɓe fof ko sunna annabi Ismaila jokki. Ibnu Adama ta wonu kanko kadi o alaa halal. Allah no mari yiite wi'eteenge laze. Mo ittaali zakka ko e ngen o naatoyta. Wuuraa haa maayaa a ittaali zakka mbuuɗu. Alladhina ittaali zakka na'i, a ittaali zakka toore. Nafa ko tagananoɗaa. Sa gollaali non a heɓay halal ko ittaa jakka. Mo ittaali zakka o naatoyay yiite, men watti ɗum e sooke yimɓe ɓen. Falawal naa mboddi. Ta wonu a remataa, a aawataa, a aynataa, a yeeyataa, a alaa meetiye, honno ngurndan maa ɗan moƴƴirta? Honno lislaamu maa on sellirta? Honno heɓataa ko ittataa sadaka, maa ittaa zakka bete kan? Lislaamu jaɓaali ɗum, lislaamu no añi ɗum few, few, few. Sinaa hara a ɓuru annabaaɓe Alla ɓen. A ɓuray annabaaɓe Alla ɓen an? O inneteeɗo annabi Daawuda. Annabi Daawuda, baaba annabi Suleymaan. Dewal Alla makko hewtuno. O nodday colli haa ka o faalaa, o inna, "Aree rewon Alla, ko min jeyi." Pelle ɗen wa kazaalika, jinnaaji ɗin ka ndiyan wa kazaalika. Martaba makko hewti invitugol malaa'ika bi ka kammu nayaɓu. O jippina, o inna, "Rewee Alla, ko min jeyi dewal mon ngal." Place makko on hewtuno ɗon. A anndi on no okkaa ka? O inni, "Awa, hee, yahee landoɗon Alla, miɗo salmina mo. Mi fewndorii ni, est-ce que mi alaa ella?" Ɓe yahi ɓe yottinoyi. Alla inni, "Yahee innon, miɗo salmina mo, himo mari ella njano. On no waddi men, o memataa muraadu." Kanko o alaa ka goɗɗo inna albarka ka makko. Kanko ko kanko tun o addante. Kanko o alaa halal ko o itta sadaka. Yo ɗaɓɓu halal. Weeti bimbi tun o didi kabureeru. Ko nden ñande o didi kabureeru. Na yo nana innete bayillooɓe ɓen. Annabi Daawuda. Kanko fuɗɗi ɗum. On non ko annabankeejo Alla. An non wuura haa maaya wona alaa meetiye un ka goɗɗo inna albarka ka ma. Ma itta sadaka, ma itta zakka. Nafa kan diina maaɗa. Albarka bila shay'in ko qawlan la mafhuma lahu. Ibnu Adama o itta sadaka, o itta zakka, si diina kan sella men watti ɗum e sooke jamaa on. Nani? E ɗum innaama gabu gabu. Ɓe landa Muhammadu, ko honɗum innetee zabu zabu? Ɓe maaki ko awra maa on. Ibnu Adam, no o rewiri Alla wo mo Suleymaan, si tawii tun o hunnanaa hoore makko, duhiiɗo on hunnanaa hoore mum yahay ka woni wo. Suddiiɗo on waawaa hoore mum, wonɗo wo yahay e mum, si ɓe faalaa ta ɓe rew Alla, Alla jaɓataa. Ɓe inni honto ɗum woni ka deftere Alla kadi Nelaaɗo? Nulaaɗo maaki, ndaaree e Suuratu Nuuri. "Azzaaniyatu wazzaani, fajliduu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin, wa laa ta'khudhukum bihimaa ra'fa in kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir, wal yashhad azaabahumaa taa'ifatun minal mu'miniin." Ko Alla daali ɗum, naa min Saadigu. Fayɓe heccuɗuɓe ɓen, o ƴettaali, o ƴettaaka, si ɓe waɗii bonki, ɓe waalodii e ndaɗɗudi buuneeɓe mo bee loyru 100, haqqe Alla iwa e hoore maɓɓe. Ƴettuɗo e ƴetta, naa ƴettindirɓe, ɓe weddodii e suudu, ɓen ko warirteeɓe kaaƴe. Ko iwi e maɓɓe kon fow kadi ko yimɓe haram. Fattu, moƴƴataa haa ñande nani, no wayi wa wiiɗo lootay basagaare soɓe haa o heɓoya heen ko laaɓi. He laaɓay. Haa mo bee no woodi ka daganii ɗum. Ɓe maaki, ndaaree e Suuratu Taha, ka Allaahu daalannoo Muhammad, "Yaa Muhammad, laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi minhum zahratal hayaatid dunya, wallaahu ya'lamu khaa'inatal a'yun." Ƴettu gite maa ɗen, Nelaaɗo, ndaaraa rewɓe maa ɓe jeyɗaa ɓen, wota a ndaaru debbo janano. Hihi. Ɓay taway on nanii seerenɓe goo no yewta hara naa min Saadigu. "Wan nazaru ilal ajnabiyyati", ndaarugol debbo janano, ko haraamun ɓe wi'i on, kaa ko jaa'izun? Ko harmi kon sunnay kaa sunnataa? Si ndaarugol ngol harmi, dagoto ka meemen? No woodi non ka daganii en. Ndaaron e Suuratu Miimu Zaalika dow to. Ka Allaahu daali, "Nisaa'ukum harsun lakum, fa'tuu harsakum annee shi'tum." Sonnaaɓe mon ɓe waɗɗon sadaaku ɓen, ko ɓe ngesa mon ɓenndumba. Ngesa ɓenndi, a lanndoto goɗɗo sa wa'oyay. Na an jeyi. Sa inni non a yawtay ɓenndamba ma, yaha na ngesa goɗɗo ɓenndumba. Ko ɗum heɓataa hen? Na ratteede? Men watti ɗum e sooke yimɓe, ɓe jokkuɓe ɗum ɓen kadi. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Wa li an yazhama rajulan khinziran mutalattikan bitinin aw hama'atin khayrun lahu min an yazhama mankibahu mankiba imra'atan ajnabiyya." Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ko halkeede wona kose ɓuri moƴƴande gorko yo memondir e debbo mo jeyaa. Parce que ko segoy. Ɓe maaki debbo on kadi ko halkeede wona kose ɓuri mo moƴƴande yo memondir e gorko mo ƴettaama. Calculez ko jokkuɗen kon de. Ɓe maaki junngo goɗɗo e junngo gorko e junngo debbo wonaa ƴettindirɓe haɓɓanaaɓe sadaaku, dewgal ngal sellinaa. Ɓe maaki ɗee newe ko taƴoyteeɗe sunno yeesi Allah no hoddiri ɓanndu ɗum heɓoya e aljanna. Men watti ɗum e sooke fow, naa min wi'i on ɗum ko Allah. En digelike ɗum? Naam, en digelike. Ko ɗum innetee zabu zabu, ko awra, ko yaa hunnan awra maa on. Si tawi wonii ma awra maa on hunnanii ma, sa faalaa ta rew Allah, Allah sunnoyte. Sabu kala no rewirɗaa Allah, ne a yahii ka a jeyaa, maa o debbo yahii ka mo jeyaa ɗum, ɓe fof ko yimɓe yiite. Si tawi ndaarugol ngol no harmi, mi anndaa si dagoto ka memen. Nelaaɗo Allah maaki gorko e debbo si fottii ɗo. Kinal gorko on anndi o debbo ko ngol balngol ɗo uurata. O debbo anndi o gorko ko kaanaro maa ko ɓaleejo. Nuuruuji 41 diina ɗi ɓe okkanoo ɗi eggay ɗi artataa pooma. Ni ɓe keefeeru 41 wattete e nder maɓɓe ko tuma ɓe naato yiite si ɗum yaltoya. Ndaaro ɗum ka defte suufiyankooɓe. Naa min wi'i on ɗum. Khazaliyu no filli ɗum e defte ɗen fop. Haray ko wattangol fondo. Tun son landike men sariya, men wowlanaali on ko windi ko, men wowla hon ɗum. Naa menen e Allah men haɓi. Awa hara men torike mo bee yo waawu hoore mum. Jokka ko Nelaaɗo wi'i kon, ko ɗum men. Ko ɗum innetee zabu zabu. Ɓe maaki Nelaaɗo, ko ɗum innetee lagu lagu, ɓe maaki ko ɗenngal. Sa hunnanii reedu maa ndun, a hunnanii awra maa on, hunnan ɗenngal maa ngal kadi fii maa moƴƴa. Si ɗenngal ngal hunnanii ma, a naatoyay yiite. Ɓe inni, honto ɗum woni ka deftere? Ɓe maaki, "Waylun yawma izin lil mukazzibin." Fenoowo naatoyay yiite. Ɓe maaki, "Annammaamu bayna dukkaasi ma'waahum finnaari." Waddoowo hawtuɗo naatoyay yiite. Hawtuɗo. Ɓe maaki, "Falaa yaktabu ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh." Muhammadu maaki, Allah hollii ɓe, hay gooto ta ñowu goɗɗo ñowɗo aaden o ƴakki teewu makko. Ƴakkuɗo teewu aaden, na yiite luttoyta. Na ɗenngal watta ɗum. Ɓe maaki, si ɗenngal ngal moƴƴii, reedu ndun moƴƴii, awra on moƴƴii, fii maa moƴƴii haa ka aljanna. Si ɗii hunnanii ma ko haa ka yiite, men watti ɗum e sooke jamaa on fof, tafriiqa bayna Zaydin wa Amrin alaa ton. Ko jiyaaɗo, ko pullo, ko kaaɗo, ko ngol ɗoo leñol alaa. Ko kala tawɗo no hunnani reedu mum, no hunnani awra mum, no hunnani ɗenngal mum, yo henan mo himo jogitii haqiiqa. Kala mo ɗii ɗoo hunnani, ko o fus, ko o aaden yiite, men watti ɗum e sooke jamaa on. Nelaaɗo maaki, a ko ɗii ɗoo mi wonnoo on e hollude, min mi nootike noddaandu Allah, mi lontinii Sayyidina Abubakar fewndo ɗoo. Fewndo ɗon Sayyidina Jibriilu wi'i, "Assalaamu alayka ya nabiyallah. Asharatun min ummatika la tusibuhum shafa'atuka yawmal qiyama." Muhammadu fesi. Fewndo ka Nelaaɗo waynondirayno e taaliba on ɗon, Jibriilu naati fewndo ɗon, wi'i, "Allah woo no yette, yimɓe 10 e nder mofte maa ɗen, ɓen tawoytaake darngal. Ɓen ko yiite luttoyta, ɓe tawoytaake darngal dey, ɓe naatoytaa aljanna, ɓe tawoytaake darngal. Ko tuma ɓe sumoyi si darngal daro." Muhammadu fesi. Sayyidina Aliya maaki, "Muhammad, a yanfa'ul bukaa'u, feyru nafay?" Maaki, "Accee fesugol. Yeetee men ko wulluɗon on, Nelaaɗo fodaaɓe aljanna. Yeetee men ko wulluɗon." Muhammadu ko wi'i ko wullini lan. Allah wo yimɓe 10 ka mofte an, ɓe tawoytaake darngal, ko tuma yiite ittiri ɓe kooƴe si darngal daro. Ko ɗum aaninimmi. Jibril ma, e Nelaaɗo Allah, Sayyidina Aliya maaki, "Jooni non, wa man haa'ulaa'i, ko homɓe woni ɓen? Men annda si meɗen tawaa e maɓɓe." Ɓe maaki, "Ƴettu karambol e kaydi." O ƴetti. Ɓe maaki, "Arano on azzalimu." Ko tooñoowo tagaaɗo. Tooñoowo tagaaɗo. Tooñaa o ɓay o no mette. A tawoytaake darngal. Nde darngal no dare, haray an kan yaka yiite. Wawɗo, no on tigi way wo so tooñay tagaaɗo. Men watti ɗum e sooke jamaa on. Ɓe maaki ɗin, "Ibnun aaqun li walidayhi," ko ɓiɗɗo yawiiɗo mawɓe mum. O tawoytaake darngal. Tammo on, ko annammaamu bayna dukaasi, ko waddoowo hawtuɓe haa ɓe haɓa. Waddoowo hawtuɓe haa ɓe haɓa, haa ɓe taƴondira. Tawoytaake darngal ñande janngo. Taƴiiɗo goɗɗo, taw juulu, taw hooru, Allah jaɓataa. Si wonaa taƴoraa siɗɗo maa, fii o juulataa, o hoorataa, e nder balɗe tati fii yo waɗu. Ammaa si a tawii o juulataa, o hoorataa, wonaa an tagi o nani, taƴo mo haa ɗon. Yeeso ton hiwrondire, hiwro mo feƴƴa, itta ɓoggol ngol ka daande maa. Waddoowo hawtuɓe naatoya yiite. Ɓe maaki nayaɓo on ko saahidu zuuri, seeditotooɗo fenaande. O lanndoree fii Allah, o saloo nunɗude. On ɗon o tefanoytaake ñande janngo, on nayaɓo. On ko hombo? Ko saaribul khamri wa dukhan. Ko yarayɗo beere, yara sire. Tefanoytaake. No woni non deftoy inventakoy gantinɗo, wonɓe Sincu. Sigareeti no dagii, honto sigareeti dagii? Si no dagii, awa hay si jayi jooni men salminii ka juulirde ni, hay ɓe ƴetta pakeeji sigareeti, ɓe enna ceerno en meɗen tori on ɗo duwa. Ɓay no dagii, hay ɗum waɗee ɗon, awa ɓay no dagii. Na ɓay dagaaki waɗi si no ñiddina. Ɓe maaki na sigareeti ko sukaroyti. Daƴƴere mum no woodi, kono en sifoto fii ɗum ɗo haa weeta. Faami, on woni njowaɓo mo tefanoytaake. Yaroowo beere yara sigareeti, o tefanoytaake dey. Njeegaɓo on ko hombo? Ko sayku zani wa saykatu zaniyatu. Ko gorko hoɗuɗo e rewɓe jananɓe, e debbo hoɗuɗo ka jeyaaka. On tefanoytaake ɲande darngal. O tawataake darngal dey, ɓe njeego. Tefotoyo tefanoytaake. Njeɗɗaɓo on ko hombo? Ko dayyi'ul awqaat. Ɲawlo fana haa ka alansara. Ɲawlo alansara haa ka futuro. Ɲawlo futuro haa ka geeƴe. Ɲawlo geeƴe haa ka subaka waɗa angorowi gooti wi'a yo mi yoɓu. E yo an e Alla ko on gore. Alla inna fana mun on ko e 2 heures wi'a ko an Alla wi'i ɗum. Ko min anndi nde juulata. Alla inna fana an on ko e 5 heures, 17 heures. Inna haa Alla ko an wi'i ɗum de ko min anndi nde juulata. Alla inna futuro an on ko e 19 heures et quelque. Ah, ko an Alla wi'i ɗum de ko min anndi nde juulata. Min geeƴe an e 20 heures. Alla inna ko, o inna ko an Alla wi'i ɗum, ko min anndi nde juulata. Subaha an on ko e 6 heures moins 15 fewndo. Ko an Alla wi'i ɗum de, ko min anndi nde juulata. E yo an e Alla ko on gore, jaka Alla keeray keera. Ja jeyɗo goɗɗo ala. Alla wo ko sattan mo wota maayo. Ta juulu kadi fey. Sa juulay, waɗu fewndo ka o wi'i ɗon. Si tawi tun a waɗay hara feƴƴi, an e Alla on gayni. A faami? Alla no mari parawol jahannama hingol inne habu habu. Woyndu no e nder habu habu. Luggeendi mayru no fota wa ɗo e nguu kammu. Hakkunde ɗo e nguu kammu, yaadu muuɗum ɓe inni ko duuɓi 500 yaarete, hara ko yaadu kural. Ko mbollan jahannama fatata e nder ndun woyndu. Giiteeli Alla ɗin jeeɗiɗi non, jahannama, jahiimi, haawiya, hutama, laze, sagara, sa'ir, ɗin nay Alla wota anndi men ko uumata e nder ndun woyndu kon. Alla no mari kulli mboddi, hingi wi'e sujja'ul aqra'u, aynahu min narin, wa azfaruhu min hadidin, tulu kullu zifrin masiratu saharin. Ndin mboddi non kaɲun ko ɗon hoɗi e nder ndun woyndu. Hindi mari gite yiite. Hindi mari peɗaali njandi. Jundi feɗaandu fow seppirte lewru. Ɲawlotooɗo fana haa e alansara. Alansara haa ka futuro. Futuro haa ka geeƴe. Geeƴe haa ka subaka. Waɗa angorowi gooti yoɓa. Naa mo juulata fesi ka wi'umi. Ko ɲawlo yoɓita. On ɗon si wallinaama ka yenaande makko. Ɓurɓe mo yiɗude ɓen, inni asee ngayka kan haa ka luggata balngol makko taw en ɗoo. Si o lappitaama ley ton, éponge alaa ton, cuddaleeni alaa ton. Yiɗuɓe mo ɓe, ɓe inna ɲokee huɗo, e ɲokee leɗɗe taw. Watton huɗo e haa ko buumonta balngol makko taw en ɗoo. Nowru ɲaamuru ndun nanay ngin kulli mboddi no peɗoy leydi no arde ɓe hiwrondira ka yenaande. Nowru nanuru ndun nana ɓeya no hoota du'ondiroya. Ɗoo yo ndin hewtu, Alla no mari malaa'ikaajo no wi'ee Ridiwaan. O iwoyay ton, o ara o inna, "Ko aduna iwruɗaa?" "Hii, ko aduna mi iwri." "A, est-ce que yanande ko woni asde ara ɗoo kon?" O wi'a, "Hii, miɗo heɗii." "Ko honɗun ni?" O wi'a, "Tawete ɗoo, min non tawataa lan ɗoo, min mi yahi. Ko mboddi woni e arde ɗoo, min mi yahi. Windu kala ko gerɗaa, tinna, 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 tan tawan ɗoo." O wi'i, "Laysa li midaadun, mi alaa ndaha." O wi'a, "Riiquka ko tuuta maa on. Laysa li qalamun, mi alaa karambol." O inna, "Sabbabatuka ko sappordu maa ndun. Laysa li qirtaasun, mi alaa kaydi." O inna, "Kafunuka ko kasange maa on. Windu tinna tan ndin mboddi tawan ɗoo." O winda tinna, tinna. Si tawii moƴƴi ɗin ɓurii ber leeɓol yiitere, talkuru ndun wona ka ɲaamo. Si bonɗi ɗin ɓurii ber leeɓol yiitere, talkuru ndun wona ka nano. O inna, "Mi yahi." Ɗoo yo ndi hewtu, woɓɓe no arde. Munkari e wa Nakiiri lomboo ɗon. Malaa'ikaaɓe ɓe nanto. Ɓe inna, "Eyoo, si ɓe tawii talkuru ndun no ka ɲaamo," ɓe inna, "Jaka an a yanganino nde yenaande maa nde, jaka an a ɲawlotanoo ko waqutu haa o feƴƴa, an a mali." Ɓe yaɲa yenaande nden, ɓe adda kuuran, ɓe adda kala ko welta wonkii ka yenaande. Ɓe inna, "Ɗaano no njomba ɗaanorta, ta hulu fus, ɓay a ɲawlanooki waqutu." Si tawii o ɲawlotono waqutu haa o feƴƴa, ɓe tawa talkuru ndun no ka senngo nano. Ɓe inna, "Eyoo, jaka an ko yimɓe wonnoɗaa e yanganaade, wonaa ɗoo wonnoɗaa e yanganaade, a alaano e tottude waqutuuji Alla ɗin fewndo majji." Fa darabahu darbatan. Ɓe luuboo ma ɓolal gootal, ɓe inna, "Men yahi, ko lutti kon ndii ɗoo gayni to yahi." Kulli mboddi ngii hewta. Ndi inna, "Assalamu aleyk." أموالكم. Alla bonnii fii maa. Yaa mudayyi'ul awqaati. Ɲawlotonoo ndi waqutu haa feƴƴa inna yoɓitay. Fa darabahu darbatan yaxuusu fil ardi 70 zira'an la yazaalu fil ardi mu'azzaban ila yawmil qiyamati. Si ndi soppii mo soppande wootere, ɗun naaday mo ka nder leydi Alla cogonal 70 cogonal malaa'ika, jahannama iwra ley rattitoo mo haa ka yenaande, tawa ndin mboddi no koki habbii mo ɗon. Ɲande bee ɲande ko hakkunde jahannama e ndin mboddi ɲawlotooɗo waqutu wona e jaaɓindireede. No o wayi wo. Allahu Akbar. Ɲawlo yoɓita dey, naa mo juulataa fesi wi'umi. Ɲawlo yoɓita. Naa mo juulataa fesi wi'umi dey, ko ɲawlotooɗo yoɓita on. Habboraa ɗun. On gelike? Ko on ɗon woni njeɗɗaɓo on. On tefanoytaake, Ceerno. On gelike? Debbo Banii Israa'iila yankeejo o yawno ka Annabi Muusaa Kalimullahi. O wi'i, "Ya Nabiyallah, inni aznabtu zamban aziman, wa qad tubtu minhu ila Allah, lakin lastu ala yaqinin hal ghufira li." O wi'i, "Annabi Muusa, mi waɗii zunuubu hulɓiniiɗo, mi tuubii ka Alla, mi anndaa si Alla jaɓii." Annabi Muusa maaki, "Wa ma zambuki, ko honɗun e zunuubu waɗɗaa?" O wi'i, "Inni zanaytu fa waladtu waladan fa qataltuhu. Mi waɗii fasaadu, mi jibinii ɓiɗɗo fattu gorko, mi warii mo kadi." Annabi Muusa maaki, "Fakhruji ya fajiratu la tunzalu narun minas sama'i fatahruqana bi sumiki." Marto gaa ta yiite maa ngen raaɓan. Min mi alanaama laawol si naa maaya sumoya. Miɗo maran ma ɗenngal tuubirgal, heɓa fattu wara, amma wajadta sarran minha. Marto. Debbo on fesi yalti. Annabi Muusa tooli. Seydina Jibril jippi. O wi'i, "Ya Kalimullah, ya Kalimullah, atabaka Rabbu, atabaka Rabbu. Amma wajadta sarran minha." Alla wo no yette on, haɓii on gaynidi. Sikku annaba ko tagaa ko fow ko an tun e Alla yewti konngol e konngol ka. Na hari on weldi, wo on gayni, alaa ko lutti hakkunde mon. Annabi Muusa maaki, "On no waddimmi e Alla." O wi'i, "Ko an ratti debbo heɓuɗo fattu wari." O inni ya hollu mo no o ɓattora Alla, a jaɓaali. O hari anndaa haqiiqa ko haqiiqa, haa o heɓi ɗee golle. Ya duwanoo mo hollude laawol, hara naa wi'ugol rattato mo ɗon. Kere a anndaa no woodi ko ɓuri ɗun ɗon bonde ka aduna ɗoo. Annabi Muusa wi'i, "Ko honɗun ɓuri heɓugol fattu wara bonde ka Alla?" O wi'i, "Ko ñawlotooɗo fanaa haa e alansara. Ñawloo alansara haa e futuro. Ñawloo futuro haa e geeƴe. Ñawloo geeƴe haa ka subaka. On no ɓuri heɓoowo fattu wara bonde ka Alla." Teddungal mon yo sukaaɓe, teddungal mon yo fayɓe. Kala annduɗo ñawloto waqutu yoɓita, so faalaa taw toro du'a ka toretee hen Alla jaɓataa, yo juulu fewndo ka juuletee ɗon haaju makko moƴƴi, aduna makko moƴƴi, laakara makko moƴƴi. On woni njeɗɗaɓo mo tefanoytaake. Bon, njeetataɓo on, naa ɓe 10 mi wi'i ma. Njeetataɓo on, albakiilu ko guddo. Guddo kadi yaataa darngal. Ndaaron ɗun e Suuratul Aala Imraan. Allahu daaluno, "لا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون يوم القيامة مما بخلوا." Yummiraawo e beeraawo, ɓe jiidoduno ɓiɗɗo gooto bajjo. Yummiraawo on haa han ittaali sadaqa, sinaa lincel gootel no yiinoo miskiin, ƴetti ngel gudel okki mo. Haa han beeraawo on heɓaali huunde ñaamide, ɗaɓɓaali faabo. Hay ñiiri o ɗaɓɓoyay ka ɗatal ko walla mo ñaamude ndin ñiiri. Hakken debbo on ko wuddi, o seytinana moodi makko. Sabu ko o ɗaɓɓata ko walla mo ñaamude on dépense kon. Ɓe waali, ɓe maayi. Yummiraare ɗen hetti lincun mun kun. Beeraawo on naɓaa ka aljanna. Tun sagataa on feeñi waliyu ɓaawo maɓɓe. O hayni neene makko ka nder yiite Alla. O wi'i, "Alla, mi waliyu neene an sumay. Mi waliyu pir neene an sumay. Mi torike ma ittan aduna mi yaltina neene an e nder ngee yiite. Ko fii wudduɓe ɓen mi wonmaa e wowlande." O waali fure. O yahi haa o hewtoyi ka Jannatul Firdaus. O ƴetti ndiyan Kawsara o yari. O wi'i, "Ene baaba en, honto neene?" O wi'i, "Neene maa no ka nder yiite." O wi'i, "Ene baaba en, ko honɗun senndindiri on e neene, ko onon hiɓɓondirnoo haa mi heɓa?" O wi'i, "Men hawtaano golle. كل نفس بما كسبت رهينة. Mo bee amen ko remunoo kon wa'i. Ko mi dokko ko o guddo. Alla ñaawiino hakkunde amen. Mi haɗuno mo guddan haa mi ronki, o jaɓaano. Men senndi, himo ka yiite." O yahi haa ka damal giiteeli o konki, Maaliki udditani mo. Maaliki on no damal. Bawwaabu on, kanko wonno gardien yiite ngen. Jaangol nangi mo kanko waliyu on, waliyu sumata. Jaangol nangi mo, o anndaali o hewtii ka nder yiite. Tun neene makko présenta yeeso makko direct. No hetti ngela lincel no wifitoo, fii yo yi'u. O wifi, o wifi, tun o inni, "Neene, ko honɗun wifotoɗon min miɗo jaangaa?" Neene makko wi'i, "Ko yurmi. الصحة تاج على رؤوس الأصحاء، لكن لا يراه إلا المرضى." O wi'i, "Cellal ko maagewal. Cellal ko maagewal wonande hippiiɗo ngal on." Hippiiɗo on non anndaa no hippii. Ko ñookuɗo waali, reeni maagewal ngal ka hoore selluɗo. Mi anndi a anndaa ko ka nder yiite wonɗaa, ko ɗun waɗi sa lanndo lan ko mi woni e wifaade fewndo ɗoo. O inni, "Ko tampuɗo yiiɗaa ɗoo. Bii mi naati ɗoo. Mi nanaali jooɗoree ɗoo, mi yi'aali ñaameteendi, mi yi'aali yareteeɗan, ñande bee sindana lan hanki. Sa walla aanuɗo ɓay ko ɗun addu ma, wallu neene ma, tampere waɗi." O dogi o addoyi ndiyan Kawsar. O fuɗɗi jonnude neene makko, malaa'ikankoojo présentii, banti junngo makko ngon, ndiyan ɗan hibbi, junngo ngon sumi lutti ɗon. O wi'i, "Neene, hey ko heɓuɗen? Mi torike mayde fii yo ɗun ɗoo daɗu nun, mi heɓaali faale an on. Junngo an ngon lutti ɗon." Neene makko maaki, "Yaltu gaa nani, ta bonɗi an ɗin raaɓe. Neene maa hettay ko gernoo kon." Ɗun ko teddungal wudduɓe ɓen. Men watti ɗun e sooke ɓen. An kadi yo woodu moƴƴere maa ka heɓori. Alaa nafa ko taganaɗaa. A heɓoyay aljanna a ƴettaali jikku Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. A heɓoyay aljanna a ƴettaali jikku waliyaaɓe Allah ɓen. An kala ko wallataa goɗɗo fii Allah alaa, an a yurmintaa Ibnu Aadama. Ma Amma Suleymaana jooni goɗɗo okka ma ɗo ngii doloki, tawa hingii daaso, hingii juuti, jonno yaa ngii ɗaa teela, teela taƴana ngii doloki ɗo, ngii no ɗuuɗi. On doloki alaa mo hawranta e nder tagu Allah ngun fow. Awa ƴetten jikkuuli labaali ɗin, wa innaka la ala khulqin azimin. Nelaaɗo Allah ko ɓuriri fow wo ko nde laaɓere ɓernde, si nde moƴƴi fow moƴƴi. Yurminɗo tagaaɗo wo ko kanko e Allah wondi, men watti ɗum e sooke wudduɓe ɓen nani. Njeenayaɓo on ko hombo? Alhaasidu, ko añanoowo goɗɗo ko Allah okki mo. On o naatoytaa aljanna. Taw juulu, taw hooru, Allah jaɓataa. Alhasadu ya'kulul hasanaati kama ta'kulu naarul hatabu raqiiqu. Wano yiite ñaamirta huɗo, ko non ngañaneendi bonnirta dewal goɗɗo. Sappaɓo on ko hombo? Ko man qatala mu'minan ala amdin, ko tewiiɗo fawi wonkii julɗo. Ɓee yimɓe 10, Nelaaɗo hollanooma e Suuratul Qaaf, o tefanoytaa ɓe ñande darngal. Suuratul Qaaf, yawma yaqulu li jahannama hal imtala'at? Wa taqulu hal min mazidin? Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina khayra ba'idin. Ndaaron e Suuratu Qaaf. Ko Allah wi'no wondema ɓee yimɓe 10 ɓe tawoytaake darngal. Si darngal daroyaama, ko ɓee yimɓe 10 suutoytee waɗee ɗa. Innaaka non ko o maa ko o maa ko o de tawaaɗo e ɓee wo. Maanditoɗon ɓe moƴƴa. Tooñoowo. Yawiiɗo mawɓe mum ɗimmo on. Waddoowo hawtuɓe. Seeditotooɗo fenaande. Yarayɗo beere e sigaret. Ñawlotooɗo wagtu haa feƴƴa yoɓita. Waɗayɗo bonki aduna, duhiiɗo yahayɗo ka jeyaa e debbo yahayɗo e mum mo jeyaa ɗum. E aaden guddo. E aaden añanɗo. E fawtiiɗo wonkii, ɓee yimɓe 10 innaaka ko ngol leñol maa ko leñol goy. Ko ɓee yimɓe 10. Allah innoyay, "Khuzuhum, fa khulluhum, summa al-jahima salluhum, summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an faslukuhum." Ndaaro ɗum ka Suuratul Alhaaqatu to. Naa mi wi'i on ɗum. Si ɓe fuɗɗaama non nanngeede, Allah inna tiireeɓe juuɗe ɓee ɗen, yolliron ka kundule, yaltiniroyon ka duburuuji, yollanon men nder jahannama si ñaawoore darngal fuɗɗee. Ɓe fuɗɗee nanngeede tun, an sumaati ɓe inna enen Allah ko menen tun. Sugu amen luttaa gaa. Muhammadu maaka hay yondino ɗon, ɓe inna Muhammadu no metti yondinaade. Yo men yahu e nge'e. Hara waɗuɓe ko men wannoo kon no heddii ton. Waawaa wonde sago amen ɓe kadi ɗaɓɓitoyte. Ɗum fow sammoyee tawa e simahum fi wujuhihim. Wawnooɓe non ɓen fow tawa geece ɗen ɓawlii kir. Allah ina nannge ɗum ɗo fow naɓanon mi jahannama si ñaawoore darngal joɗɗinay. Men watti ɗum e sooke jamaa on. Haray waqutu on no faaɗi seeɗa, men torike on yurmondiral, men torike on tokkere en ɗan, men torike on laaɓondirgol, men torike on jokkugol ko Allahu windi kon. Imaamu Saafa'iyu non ko rawnorɗen haala kan himo gaynani en yewtere fes. O inni Allah wo ɗuɗɗinan en nde deftere. Wo deftere nden Allah ɗuɗɗinde koy. Deftere nden Allah ɗuɗɗinde. Corteeji 114. A janngay haa miijoɗaa ko honto fuɗɗornoɗaa, wo kaamilu on no ɗuuɗi. Almaami Saafa'iyu kañum ko ɗum inni. O wi'i si Allah adduno cortewol daɓɓol ngol, o wi'i yondinoree ngo'ol, janngee ngo'ol, huuron ngo'ol, wo ngol lakafa ngol gaynayno. Lakafati ngol gaynayno. Ɓe inni hongol woni ngol, o inni Suuratul Asri. Lellaa ko janngee haa aduna lanna. Ɓe inni jannganii men Asri, o inni wal asri innal insana lafi khusrin. Illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. O wi'i ɗum ɗo gaynay ko jannge haa aduna lanna. Hara ko jannga huura. Kono ko neeɓa janngeede si ko gandi bal'ama. Jannga haa ɗuuɗa. Alaa ko huuwetee nafa ngal ganndal. Bal'ama bun ba'ura aliman hatak ilman iza ahlakahu Allahu halak. O ɓurno aduna on fow ganndal kanko Bal'ama. Si mas'ala majjiriino mo, o ɓantayno gite ɗen ka kammu tun o yeetee mas'ala on. Kono ɓay o yeddirii Alla ganndal ngal, o halkaaka o wattaa bareeru. Nafa ngal ganndal. Ganndal ko si huura. O inni asiri lellaa ko jannge. O wi jannganii men wal asiri. O wi Alla woondirii alansara. Inna pelletti al insana, ibnu Adama ko golli ka aduna ɗoo kon foppu la fii khusrin ko perdi. Ko ɗum kanko o fuɗɗori dey. Ɓe inni perdi, o wi, ha. O wi, kon ɗum Alla woni alansara, o acci waqutuuji heddiiɗi ɗin. O wi, goɗɗum no ka alansara. Ammo Sulaymaan, ko malaa'ikaaɓe 10 ñalluduɗaa bii weeti haa ka alansara. Kala ko wowlunoɗaa no winndaa. Kala ko gollunoɗaa no winndaa. Teppere ɓe ko kamɓe sottinta, junngo ko kamɓe waawata ngo dirte. Kala ko gerataa kon fow ko ɓen malaa'ikaaɓe 10 woni e waɗde. Sa gayno wiide, "Assalaamu alaykum," alansara on, ɓe innay, "Awa meɗen waynike ma, meɗen nattude golle maa ɗen ka kammu." Pilaasi no ton no innee Illiyiina, meɗen nattude tow, tow peresantoya ton. Jonnoya nulɗo men on. Kono ɓen iwataa ɗon kadi 10 jippaaki, annda ko on ɗum waalataa gerde e nder jemma on. Jaka goɗɗum no ka alansara ɗon. Hii? Ko 10 ñallidataa, ko 10 waalidataa. Ko gerɗaa woo no maandinaa, ɲande darngal wonoyay muudaran e hino, devant fop. A gerno an tun goy, kono ɲande darngal wonoyay ko fow yi'ay golle maa ɗen si yoɓeɗaa. Ɓurondirgol non jaka ko lannata kon la fii khusrin ko perdinani. Tinee tun, wano étageji buy miɗo yi'ude e o, wano étageji buy no darnaa e ɗun hara darnooɓe ɓen maayino ka. Ko honɗun ɓe naɓori? Na diina maɓɓe kan. Jaka la fii khusrin ko e perdi. Jaa ko yimɓe wonɗaa e yanganaade. Darnaa haa moƴƴa. Soodaa danɗe forme ka haa moƴƴa. Soodaa éponge cudda leeni haa moƴƴa. Ƴettaa rewɓe ɓurɓe rewɓe fow. Labeede baka takko maa ɗon. Ko on ɓe woni ayɓe maa ɓen ya sikka sinaa ɓen. Jan woo jan, gollaa diina, gollinaa ɓe diina. Sinaa ɗun haray la fii khusrin ko perdi. Ko honɗun woni perdi on? Si nawnaare nden waɗii ma patti mo Suleymaan. Rewɓe ma ɓurayɓe ma welde ɓen, ɓe hawtunoɗaa gunndoo ka nder suudu ɓen, ko ɓen adoto ma ɲiddinde ka. Ɓe naki danki kaari foddaa e ki. Kanko non sooduno. O cudda leeni kaari foddaa e ɗun. Kanko jeyno. Ɓen na liɓee mo ka leydi. Nden ɲande o wallintaake ka épouse-uji makko. Yo nawnaare nden sattu tun. Si balngol ngol sanzi, ɓe na e ga welaa wonde jooni nani. Na fow yi'ata o hande kadi addee cuuraay e parfumji addee waɗee haa. Ɓe inna aynal kaatibuuna wa ayna raaquun. Honto karamoko woy katabakoy woni? Winda yeeya en. Honto mocca fiɓa woni? Ɓe yaara winda haa ndaha lannara. Ɓe jooro haa gaara lella. Mara mayde nden ɗeɗɗa mo tun wal taffati saaqu bissaaqi. Ɗun watta. O soodidira belenji makko ɗun innawa ko onon mi darnanno, ko onon mi ƴettanno, ko onon mi ɗaɓɓanno ko laba min on mi hooti. Ɗun watta. Jaka la fii khusrin ko perdi. Na'i ko ɗuuɗi wo, ko yimɓe yangana. Kuɓe ko ɗuuɗi wo, ko yimɓe yangana. Otooje e cuuɗi ko ɗuuɗi wo e rewɓe e ɓiɓɓe ko yimɓe yangana. Wa mal maalu wal ahluuna illa wadaa'i'u fala budda yawman an taruddal wadaa'i'u. Ɗun fow ko kaliifu. Maande ko kaliifu, si mayde nden ɗeɗɗii ma, a jonnitataa. Ka naɓoray ka yenaande ma. Ɓurɓe mo yiɗude ɓen non, ɓen na merci. A jooni non ndaaren ko o yanganno en kon fof sokanon en. To ndaaron nunɗuɗo jogano en saabiije ɗen. Ko satti wo, ko satti wo, ta ɗun ɗon fuutoɗen yandi. Kono non suddaare leyni ta yawton ɓay ɲolay. Ɓe ndaara tergal leese, ma daraade e lihum ɓe waɗa e makko ka. Yiɓɓe mo ɓen inna iree ka ngayka. Iron haa lugga kay ka balngol makko tawtu en ɗo, kalkili ɗun Ceerno. Ɗun no weli hoolorde. Awa jaka la fii khusrin ko perdi. Ko perdi dey, illa allazina amanu wa amilu salihati, ɓen ɗon laysu wala khusrani, si wonaa julɓe golluɓe golle moƴƴe, ɓen ɗon alaa e perdi. An no woodi julɗo bonɗo? Ah, ta innu ɗun mo Suleymaan. No woodi julɗo bonɗo mo Suleymaan? Merci. Non, no woodi julɗo bonɗo hara na on Ceerno. Na dewal ngal tun manta. Mi inniino ma naanen, haqqullahi yuufa wa haqqul khayri la yuufa. Si Nelaaɗo Allah tefoyi, ko waɗɗa Allah wo Allah accay. Kono ko waɗɗa goɗɗo kon, haqqe ala, ko onon yaafondirta. Ɗun gasi non ka aduna ɗo wo. No woodi julɗo bonɗo nani, juulay, janngay, hooray, zakkay, mudday. Kono wujjay, jattay, dabay, jeenay. Mo Suleymaana on ko julɗo moƴƴo non. Awa ko ɗun hakkilanten nani, wa tawasaw bil haqqi. Ɓe tefa ka goonga iwrata wo, ɓe samma ka ɓe jokka ka yo Allah waɗu en e ɓen. Wa tawasaw bis sabri. Ɓe tefa muɲal ka iwrata wo, ɓe jokka ngal yo Allah waɗu en muɲɲiiɓe. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah ko wondi wo ko muɲɲotooɓe. Men torike on muɲɲagol. Men torike on muɲɲondirgol. Men torike on yaafondirgol. Men torike on tokkere enɗan. Dalil muɲal no ton. Nelaaɗo tabuno, Nelaaɗo Allah wonno no salligoo ɲande goo, sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah no salligoo no totta waqutu. Keefeero marɗo estatiiru e suudu mun ari tawi Nelaaɗo Allah no salligoo. O wi'i, "Ya Nabiyallah, wa ma hazihi al-amalu al-khasisu allazi anta alayhi?" Ko honɗun woni ɗee golle puyɗe ɗe jokkuɗaa ɗon? Muhammadu maaki salligii ko puyndan. O wi'i, "Hii, sa reway mo a yi'ataa. Haray ko e puyndan wonɗaa. An a reway mo a reenaa." Muhammadu maaki, "Ah, Allah yi'eteeɗo no woodi?" O inni, "Ari mi holle Allah an on." Muhammadu gayni salligaade. O yahi o inni, "Hino Allaajo an on, menen men yi'ay ko men rewata kon." Tun Nelaaɗo maaki, "Tabban lahu, Allah bonnii ndu." O inni, "Ko Allah an on yennuɗaa?" Muhammadu watti fahin, o banti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko fii muɲal mi haalnay ma Suleymaan. O banti Nelaaɗo. Ƴakkirde Nelaaɗo nde piitoyi to, ƴakkirde maɓɓe nde yanoyi to, Nelaaɗo Allah o faalaa yottaade. Allah inni no hay sa yottaaki. Ndaaru e suuratu Aali Imraana to. "Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika." Ko sabu yaa yurmin tagu ngun men nulir ma. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ko yaa yurmin tagoore nden men jonnin ma waado ngon, sorna mbatu ngun ka ley waado maaɗa. Bonɓe ɓen, Moƴƴuɓe ɓen fewna ɗum. Ñawɓe ɓen, doftooruɓe ɓen ñawnda ɗum. Sinaa ɗum haray nafa docteur. Si tawi woni kadi a ɗuwataa ka ɗowdi maa, moƴƴo woo, bonɗo woo, ko homɓe fewnataa? On no anndi goɗɗum si inna a yottoto. Fala takun lil jahilina khasiman, wata sonkudu e mo ɓurɗaa. Nelaaɗo Allah nani kisan daalol Allah ngol. Ɓe nangi junngo oya ngon, ɓe ɓoosi ngo. Accanan hakke, accanan hakke. Ngo muusi ko bantiɗaa lan kon. Mi yaafike ñiire an nden, mi yaafike banto ngon. Ko mi huli ko te taw hara ɓanndu maa ndun muusi. Yaafano lan si ndu muusi e nder ko tappuɗaa lan kon. O wi'i, "Ah! Ko non ko ngu jikku marɗon?" O wi'i, "Hii, mi yottotaako en fotata." O inni, "Awa ekkitee lan no salligortee gila hannde mi wontii taalibaajo mooɗon." Na muñal ngal manta. A si tawi woni waawuɗo ittii mo ne, haray haqiiqa on mutay. Men torike on tokkere enɗan, men torike on yurmondirgol, men torike on yaafondirgol, men torike on jokkugol ko Allah wi'i ko, haray jokkaali sahawaatu nufuusi, beleeɗe wonki, ɗum ɗon majjinoyay nani. Ko ɗum woni ko wadduɗen, haray men wippanike on berngel ɗo, accon haqqe, men torike on fii Allah e Nelaaɗo Allah, kala manna ko heɓɗen ko satti, jonniten Allah. Ta en faggo hay gooto, ta en tooñu hay gooto, ta innu ko kaari ɗalimmi goɗɗum. Sa taganoo ka a ɗaleteno. Si o tagano o ɗaleteno. Allah hoddiri. Kala ko Allah hoddiri kon waɗay. Selen rondagol dolle yimɓe, aanden e dolle meɗen. Ko ɗum men tori mbatu ngun nani. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Allah waɗu en سمعنا وأطعنا, wota Allah waɗu en سمعنا وعصينا. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم رب صل على محمد وسلم. Kono ɗo ɗum ko faalaa mi lannditaade. Awa, bismillah. Ko fii naafilaaji ɗin. Naamu. E darɗe ɗi juuleteeɗe ado subaka on juuleede, e moƴƴereeji majji. E ko doorante kadi faatiiɗo ko ɓuri e moƴƴere, parce que woɓɓe ni ko waɗugol Faatiha 80 no moƴƴi. Ñalaande alkamisa no weeta juma, walla ñalaande alati no weeta tenen. Doornagol faatiiɗo. Ɗum faalaa mi lannditaade barani ɗi. Awa, goɗɗo e mo Suleymaana no lannditii ɗo, o fii ko innetee nawaafiluuji ɗin kon. Imaamu Maaliki no fillanii en e hadiisaaji fottaaɗi. Ɓe maaki, "من صلى أربعا قبل الظهر، وأربعا بعد الظهر، وأربعا قبل العصر، وستة بعد المغرب، وأربعا قبل العشاء، وأربعا بعد العشاء، عد في دائرة الشهداء يوم القيامة." Almaami Maaliki karanko men o wi'i, mo naafii darɗe nay ado fanaa, naafii darɗe nay ɓaawo fanaa, naafii darɗe nay ado alansara, naafii darɗe jeego ɓaawo futuro, naafii darɗe nay ado geeƴe, naafii darɗe nay ɓaawo geeƴe, haray ka daa'ira ɓe Alla okkoy aljanna ñande janngo ko ɓen o konta. Répondre on kala tawɗo waɗay nawaafiluuji ɗin, ko e ɓen yimɓe o jeyaa, yo Alla waɗu en e ɓen. E honɗun kadi? Subaka on darɗe ɗiɗi subaka. Darɗe ɗiɗi subaka ɗen, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo Allah, kala mayɗo e nder sunna an on, ko mo mi tefanoyta ñande janngo. Ɓe maaki, mi waawaali yaafaade tahiyatu e darɗe ɗiɗi ado peeral, mi waawaali muññaade ɗen. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo Allah, si tawii non Ibliisa foolinii lan e ɗoyngol, mi ɗaanike haa wayi wa si subaka on faaɗi, "As-salaatu khayrun minan nawmi", fewndike mi waɗaali ɗen. Subaka on innaama, "Assalaamu alaykum", mi waɗaali ɗen. Mi tertoto ɗon juulugol ɗe taw mi juula subaka on, ɓay haray ɗun ɗon wonaa farilla. Kono non si wonoyi haa e heede 8h30 maa e 9h, mi yoɓoyay ɗe. Mi maaki min Nelaaɗo Allah, mi waɗay ɗun. Sabu mi faalaaka moƴƴere ko woni e majje ko yo laawo lan. Si ɗe laawike ma ka subaka, wattoy ɗe ka heede walluha. Hara hino moƴƴan ma. Naa non wasi sa waɗaali ɗun, Allah sunniroyte. Kono sa waɗii ɗun, baraaji maa ɗin alaa an ɗo total majji. Nelaaɗo Allah muññaaki ɗe haa hannde, nani? Naam. Min watti. Oɗo ɗe waɗde non ado subaka yonde. Eey, waɗayɗo ɗe ado subaka on yonde wi'umi, yo jokku aada mo o woowi on. Ɗe waɗataake kanje on, tahiyatul, raka'atul fajri on, ɗe waɗataake ado inneede as-salaatu khayrun minan nawmi. Ko waɗɗaa ado ɗun kon fof haray ko naafilo konta. Ko gila ka inna as-salaatu khayrun minan nawmi. A waɗay ɗen ɗon si juulaa subaka on. Si tawi non almaami inni, "Assalaamu alaykum," waqutu salminaama, terto naafugol ɗe tawo ka nder juulirde ton. Amma si naa ka juulirde, waɗude ɗo yo naange fuɗu, juulaa subaka maa on si naange fuɗa. Haray ko ɗun woni ko yamiraa, nani? Min watti ɗun ɗon kadi e sooke mo Nelaaɗo muññaaki ɗe haa hannde. Duwaaji ɗin. Bon, ɓe maaki neldugol fureeji ɗin, ɗun no woodi aqwaaluuji buy. Woɓɓe no inna neldugol fureeji ɗin, no wiiruɗaa ni Faatiha 80. No windi Faatiha hay si ko gootol fanɗaa, Ceerno. A faami? Kono ko ɓuraa waɗeede ta akkud, tentineede e neldugol fureeji ɗin, ko Faatihatul Kitaabi e Aayatal Kursiyu. Woɓɓe no waɗa Qul huwallaahu laabi 12, woɓɓe waɗa Qul huwallaahu laabi 11. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Qul huwallaahu, kanngol ko cortewol fii tawhiidi tun. Cortewol fii tawhiidi tun. Qul huwallaahu laabi 50, ko dewal Alla duuɓi 100. Qul huwallaahu laabi 100, ko dewal Alla duuɓi 200. Qul huwallaahu, total baraaji mun anndaaka. Ko ɗum si inna ɗum ɗon yo barkinore fii zuuragol fureeji ɗin, nelda fureeji men ɗin. Qul huwallaahu laabi 12, no ɓuri ko hirsanta mawɓe maa heeduɓe yeeso ɗoo nagge, hara neldataa ɓe Qul huwallaahu. Qul huwallaahu laabi 12.